Salajo lambuang, manunggu sirine babuko. Mana ni sirine berbukanyo, bisa berbunyi ni. Ah, orang pun belum azan. Saya ada santapan baru ni. Ni apa ni? Ni petai-petai namonyo ni. Kalau bahasa Indonesianya petai Cina atau apalah namanya lagi ni. Yang jelas ini saya, untuk saya pagatok, untuk saya kudap, untuk saya lalap. Pemirsa dunsanak sadanya. Ah, ini enak ni. Tapi sekarang saya tidak pakai lado saja saya makan. Sekarang saya makan pakai samba-samba nan lain ya. Pakai samba-samba nan lain. Hah? Urang azan? Azan, nak? Azan? Alhamdulillah. Come on, kita berbuka. Berbukalah dengan yang manih, kecek urang. Lah, ado teh es. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kita minum tadi setek lu. Bismillah. Ah, alhamdulillah. Wak lanjutkan nan sabananyo. Come on. Ah, sabalum nan sabananyo, awak kukuah ko dulu ah. Iko apa namonyo ni? Pastel. Nan sarancaknyo makan ketek-ketek dulu. Sudah tu sumbayang magrib. Sudah tu baru makan nan gadang-gadang. Pastel. Lagi lo lado. Nak nyo ni lo kan. Nyo ni kan. Nyo pemirsa. Minum ni guys dulu. Onde-onde lai. Alhamdulillah. Ah, sumbayang magrib dulu. Siap tu baru makan lai. Ah, dadah. Ha, pemirsa dunsanak, kini lah ado nasi. Awak lah banyak samba ko tahu goreng. Cobalah lihat ni, ni tahu goreng ni. Dan ini ada jaring ni. Jaring alias jengkol. Ini ada itu, ada, oh, apa namanya ni, tempe dan tahu yang dikasih kecap. Ini ikan salai ni. Dan ini yang sebenarnya, ini dia petai Cino ni, petai Cina. Petai-petai namanya ni. Ini lamak dilutap, dilahap ni. Nanti saya lutap, saya kudap ni. Aduh, oke deh. Let's go. Assalamualaikum. Nah, pemirsa Rajo Lambuang, wak mulai lai. Ko basuah tangan. Ambiak anu ka lamak. Wah. Goreng jariang. Jariang. Duo. Jariang. Tigo. Jariang. Ampek. Aduh, lu jariang je lah, siko ah. Limo. Ah, ikan salai. Ikan salai dunsanak. Alai ah. Ah, itu sajo. Ma lado. Lado ma. Lado ah. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Makanlah dunsanak. Jan lupo kuah. Patai Cino. Nah, ini enak. Lamak ni sanak, serius. Babuko gini ko. Seru. Patai Cino. Makan ikan salai. Mantap. Jariang aku ah. Apo ikan petai, makan jariang. Model-model ko lamak digulai mah. Tapi dek ambo yo nan matah ko tuju. Duo batang tu. Guang, lamak dah. Bigi lah. Patai Cino. Tambah tempe. Siapa yang suruh? Patai Cino ah. Lamak. Lamak. Tingga satangah, eh. Tangguah ciek lu. Ko lado ko yang paralu ah. Lado. Ai. Makan ndak tambuah, ndak siro. Ah, makasih yo. Ado yang maambiak minum. Alhamdulillah, ambiak min. Alhamdulillah. Nah, pamariso Rajo Lambuang. Ndak bermanfaat channel ko untuk lambung anda. Ini penyelamat lambung anda. Tingga saketek lai. Tingga saketek lai. Untuk beko sahur. Alhamdulillah. Semoga channel ini menyelamatkan lambung anda. Jan lupo di-subscribe, nak. Dadah. Assalamualaikum.